sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tedadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat adumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Hello manan kada kayo amin papagayam. Naimbag nga oras ken naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Namnamaan mi ti kaaddayo iti nasaya at akasasaad sa dinuman a lugar ti ayan nyo. Ti pakasaritaan nga inta ikan biyagita ket manipod ken ipagayam tayo nga Romel at taga Pangasinan. Ngamsakbay na makablaawan payman ni Kabsat Yan Chua. Kabkablaawan na ni Ma'am Ruby dita Balesteros, Cagayan. Makablaawan met ni Kabsat John Mercabigat, kastamatan ka ni Ma'am Carlina Aliera, ni Ma'am Corazon Tamo, makablaawan met ni Ma'am Vicky Diaz dita Depaar ti Maguindanao, kastamatan ni Sir Emiliano Barnacha dita Jeddah, Saudi Arabia. Makablaawan met ni Sir Jose Hortilano, naragsak ngayon kay panagdangdangag Sir. Kastamatan ka ni Ma'am Lady Ems, ni Ma'am Lolita Ventura Cabang, ni Ma'am Rose Caliso, ni Kabsat AC Binag, makablaawan met ni Ma'am Rosie Dakayanan di Tamayantok Tarlac, Poblacion Sur, ni Ma'am Marlita Hura, ken ni Ma'am Silvia Nombado, makablaawan met ni Sir Crescencio di Tatagodin, Ilocos Sur, ni Sir Benny Kalingay, ni Kabsat LJ Nidoy, ken ni Kabsat Reggie Sigoritan. Makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Intay nga rodan sublian ti surat ni Romel. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, awagan naklatan itinagan a Romel. May saak met kadagiti mangsubsubaybay kadagiti iap-upload mo a drama. Ket nangag ko amin dagiti pakasaritaan nga ipatpatulod dagiti padak a dumdumngeg. Naawi sakmet amang ipatulod iti kapadasak. Padas nga agingga ita ket pagbababawyak paylaeng, ano mabalin ket isublik kuma dagiti pasamak, tapno masulnitak dagiti nagbiddutak. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Ay na, bigbigat. Ngam dagita manin manok mo ti aprusam, Romel. Katuwa na, di ka natagari bakit? Ngamin, dakil akwarta na ito yung mga abak. Kat, numaabak ngay. At dahita ka manin, kumuntra ka man ako na ako. Ay na, awan mon, Romel. Talaga nga awan aasensuan ti biyag mo no kastamla ka na yunan. Asos, bigbigat. Ngamang ser-sermon man ang tirarami de Mary. Masuron ka, ngamin, pudno ti bagbaga. Natay tuloy na pala ti agsaw. Gusto na! Romel, duwan ti anak ta. Ngam aging gaita, awan pa'y pulos nagbaliwam. Sardengan nakman day. Kaya't mon sa manan nga agapat ah. Di mo dadailan ti aldaw ko, ha? Oops! Oops! Sige bay! Sige! May sabay! Oops! Yan! Tira! Oops! Ayos! Ayos! Woohoo! Champion! At damanan pag-shot no kastilaan. Nangabak ti manok ko! Woohoo! O sige, aginom kailangan, aginom kakadwa. Ado pa'y tiarak. Gumatang tayo pa, inumay boss. At dapay pulutan. Ikaw at yun lang, kakadwa. Ay, nagdanasan ti Piag Ruel. Bukas to'y kumakanayon. Layos tiarak. Gawin na.
Basta kanayon ng mga bakti manok ko, namnamaan nyo kanayon ti panaginom tayo. Ayos! Ang mga nukayat mo pa iti mapanitikon ko na secret place, pre! Ha? Secret place ko na? Wan, paray! Ay, mayat ti uminom ijay! Nagano ti checks! Wow! Kaslamayat dahi ta! Wey! Nung mayat ka di, mapatayo! Ay kato na! Ibusan tayo lang dagiti nagatang arak dito eh. Kalpasan na, mapantayo iti bagbagam a secret place. Nasaya at mata nakariing kan, Romel. Sakit di ulo ka. Kasano, kat kasta una yabartek mo iti rabi, imbag ta nakaawid ka pa'y. Huwag nga rod, ano tinainom ko Kat bumangon ka ditan ata ing kaagpasada, sayang taal daw. Anya din luto mamasida. Awan tawan mo't insangput mo. Ano samti agdildil iti asin. Anya? No kumata nagpalingki ka idi kalman, tanangabak kamat iti palot, di adda kumasida ita. Angam saan mat, ta inununam tinaghapi-hapi akadwam dagiti babarkadam. Unay. Sana bali tanaglemes kayo mat iti arak ken pulutan idi rabii. Iso nga uray awan ngarud sidam ita. Ala, bumangon kakit diditan, taing kagpasada, sayang ti aldaw kunakmanan. Day, alas 3 laeng iti malam, ngem adda ka dito yung agil-ilad, Romel. Dahil mo gayam nanang. Apay, di ka nagpasada iti tricycle, anak ko. Nagpasada kita bigat. Nasakit ti ulok, iso nagawidak iti nalpas ti pangaldaw. Ay, unay kan. Kasano asaan nga agsakit ti ulom, kat day tamot lagin inom ti aramidem. Ninanang mo't, saan mo't Damag ko nga baka kano iti palot iti kalman. Nan mangtad ka man nga road, imbagla nga igatang kumot kadag iti masapsapol ijay balay. Naibus mo't tinanang. Anya? Ay, nagwande millionaire ka man nga roden ano kasta. Sabali manen atyan ti binusog mo, Romel. Sabali manen atat tao tinairanod iti nangabakam. Adakon, bakit? Imbag man taam mumpay tinagawid, Romel. Unay ka ti bakit kunta. Agumot manin. Ayan lang iti ubing bakit. Di ka na ariwawa. Nakaturog dan gapo iti kauuray kan ka. Di ka agkarkari kadag iti ubing. No di mo mat kabailan atong palan, Romel. Ay masan mi mo din nagsyatan iso. Diyak nakawid dagos. Ay na, Romel. Saan nga umdas arason dayt na? Anak mo ti mangururay kan ka. Daram ti agtartaray kadagiti urat da. Isu nga rod kumatirumbeng nga inununam. Saan ket di adagiti babarkadam. Shhh, tingiwan mo. Di ka natagari. Awangan no malukag ng itubing. Maturog tan, tanay. Rabiin. Ijay ka balkon amaturog. Yeah. Jakla kayat akaida ti agat arak. Oh, adto'y tipungan kan ulos mo. Ijay karwar amaturog. Nakapulos ka mo, bakit? Papanam? Na, kat mapanak ang trabaho sa dino kumangay ti papanak. Apoy, anyat aldaw itaya. Kung anong Sabado? Dayta kat ti maalalam iti kaiinom mo, tadi mo pa'y ammon ti aldaw ita. Huibis pa'y lagayam. Aywan gayam, si kaman pa'y ti mangsukon kadag iti ubing iti pagadanan, ang mga no ag-overtime makita. Adda papanan me. Mapan ka makibasketball inton malmalam, hindi ka bangi-bangaylay. Kat, mas ipang pangrunam ka di ti panagbasketball mo, ngamdag iti anak mo. Dumagasak to iti ayanda nanang, ta isunto ti baon ko amapan mangsukon kadag iti ubing. Una yan, ti kasta nga ugalim, Ruben. Ay, makaumakan talaga. Anya? Makaamu ka man laangan iti biyag mo. Sige, tama pa na kon. Maladaw akon iti trabaho.
Daddy? Daddy? Di mat ko na mga intayo agpasyar ijayili? Madam, ito rin kubit. Agay-ayam kayo ubay, itikabsat mo. Ngam, agpasyar tayo ita. Huwag nga rod. Promise, Daddy? Huwag ko nga rod. Dagulit ka manin. Ala, rumor kan. Ingka pa'y lagay-ayam. Sige nga rod, Daddy. Basta ha, mapantayo ije sentro. Wen, rumor kan tanay. Madisturbo ti pa naturog ko. Bakit? Unay kat alabasit tagi ta bibig mon. Kat, adda reklamo. Kwa? Awan? Ay, bakit? Nakapimpintas ka, mate. May bagay launay kan kaday tasuot mo abistida. Siyempre man apay, di mon malagip dayto abistida. Ha? Katno dayto ti umuna kan maudi a regalom kanya. Aya. Umuna kan maudi kunak. Ngamin saan meten anapasarunwan apulos. Ha? Domingo itala kay. Agpalis ka matan, tamapan tayo makimisa. Kalpasan na, mapantayo mat agpasyar ka dito. Kwa, bakit? Inton maminsan ton. Adda ngamin pag nami takay. Domingo ita kunakmanan, Romel. Ha? Un-una umpay kumamot ti pamilyam, sakbay dagiti babarkadam. Alan, agrobot kan. Nabayagan adida ka nakadwa na panakimisa. Na importante nga rod tilakad, may. Ikarik, kumuyog ka na kayo inton umay a Domingo. Ala, saan ka napilitan? Jane! Andre! Umay kayon anak ko. Datayo laangan ti mapan makimisa kan agpasyar. Tadimot kayat ti amayo ti sumurot. Layos mo nagkarag mo kastoy, babar ka na. Huwag pesaw. Ay, kinanayo pa, mga pare. Kasakay ko itapal sa. Ang mga nuad na pabunus mo nita. Total, dakkalmet tinangabakan tayo ti basketball. Anya? Kasangay mo ita, pare Lare? Wan pare. Kasla na enjoy no ijay tayo secret place nga celebrate. Ha? Ay, ikaw na! Agam, mabit lang. Kasangay mo kunam. Wan, kung naglangarudan. Adjust ti Marso ita. Iso ti pizza ti pan na kay anak ko. Ay, just kay. Unay mo't apan nakalipat kon, parts. Tiyan niya. No, just ti Marso ita. Kasangay ni bakit? Isugayam apilpilitan nak iti amapan makimisa. Ay, naglukon. Pan nakalipat ko kit din. Kasano nga rudan nga, Pards? Ay kwa, dakailatan ti mapan iti secret place. Oh. Atoy, nayunan yun to, ti pag-happy-happy oh. Agawid apay. Narigatan. Amangan no ma-outside di kulambuak manen inton rabi eh. No jak masapa nga agawid. Sapay kasangay ni bakit ka? Yuhu! Adakon bakit? Happy birthday! Nagpalingkiyak. Agluto ak iti paborito. Jane! Andre! Adakon! Daddy is home! Na, awan dan sapay ah. Ay, nakalak mo tiri daw. Ay, nakasta, di dapay simang pahit. Ay, diretso kung ti pinalingkik iti kusina. Alpasan na, agluto aktan. Iti kasta, addanto kanen dagiti aginak inton sumagpit da. Ay na, Romel! Romel anak ka! Ada ka kaday! Umayak man! Nay, apay nanang, kasta unay mo ti banog yaw. Ay na, anak ka! Dinardaras ko ti imay ditoy! Idinadamag ko ti pan nakadisgrasya da mere! Anya, na-disgrasya da mere ko na yaw. Wan anak ka! Day tate agwaru-aras adamag! Ay na, Diyos ko! Sapay ko matasaan agrapi ti pan nakadisgrasya da! Sapay intarayan ka no tinakadungpar. Ha, sa dino tayan dagiti agiinak nanang. Hintaray da ka nun ija ospital. Hala, umay katamapan taad agos ija ay kartingam, Romel.
Sana po na ito'y nanang. Romel Baro. Apay nga isuna pa'y tinakapasamakan ti kastoy. Nupod no nga ta Diyos, ipakita nga ron itati kinabilig mo. Isublim ti biyag ti asawa kin anak ko. Isublim, Diyos ko. Romel, anak ko. Agparbang ka ko ba? Pang-asim tadi mo si ti Diyos iti kastoy na pasamak. Adda rason iti amin abanag. Amok apanubok na laanggan ka na ito'y. Iso apang ngaasim tadi ka agriyaw-riyaw kasta anak ko. Panubok? Awan ti panubok kanyak. Basta'y subli na tibiyag ti asawak. Kan tibiyag dagiti anak ko. Isubli na nanang. Isubli na. Romel. Isumot lang kaya makastaw na iti panang pilit na kanyang ita'y bigat. Ama pan maghimisa. Nalipad na kakasangay na ita. Nakasingsingpad. Nakamamo ti rupa na itay. Nakapisti na iti puraw. Tagayam. Pamakada ng dayjay. Nagsakit na ng kasla madudog ti pusok. Kasla bumtak ti barokong ko iti sakit na. Romel, anak ko. Unay matan ti kasto na pasamak. Nagigiddan damot lakit din ngayon nala ti Diyos. Nagsakit. Kasla niyang kabalan nanang. Nalaos ti panagbabawi. Kinuyog ko la kumayda na napan nakimisa. At no naprotektarak ina, kabayatan ti panagnaday ti kalsada. Agbabawi ka man, ngam naladawan ti amin, anak ko. Awanan ti asawam kandag itito ang anak mo. Basol ko na nang, basol ko ti amin. Sir-sirbi nga mga asawa. Diyak impatag ti pamilya. Binaybayak ina. Asul ko na nang. Ala, husto na itananak ko. Urnusam kay binti bagim. Taasi kaswumon ti pan nakayawid dagiti bangkita. Iti kasta, maikandamot iti nasaya at apan nakalamay. Agbabawi akman ngam naladawan ti amin. Nagsakit, nagsaam daydi apasamak. Naggigiddan damat lakit din anapukaw kanyak. Kasla mapukaw ko idi ti limbong ti panunot ko. Nagado ano kumati inam amiris ko idi. Ngam uraan niya pa'y ti aramidak, jakon maisublipay ti biagda. Sa nga pulon atawan tinapalabas manipod idi, ngam aging ga ita, agtaltali na pa'y laang ti saem ken pamabasol iti kaunggak. Pamrayaklatan ti agsangsangit no malagip ko tinapasamak. Pimusay matan dagiti dadakkal ko ket agmaymay saak itan nga agbibiyag. Dagiti laangan kakaanakak ti umay mang bisbisita dito'y balay kanyak. Dagiti matbabarkadak a pinain-inom, pinakpakan ken kanayon ko akadwa idi iti happy-happy, nagpukaw dalatan akasla asok. Aging galaangan dito'y Miss F. Ket sapay kuma ta nakaibati ak iti adal ken liwliwa kadagiti padak adumdumngeg. To'y pagayam mo, Romel. Ken ka pagayam, Romel. Mailuyo sa kabayatan ti panangbasa, ken panangidrama mi dito'y padas mo. Mariknak ti sakit, mariknak ti saem a naglabasam pagayam ko. Ngem saan arumbang ti panangpabasol mo iti bagim, ngamin adarason iti amin apasamak. Kumararag ka iti Diyos a namarswa ket kidawam ti pammakawan na.
Ikatam ti sakit tinakam iti puso kan kaunggam ket pakawanam ti bagim. Iti kasta makamove on ka. Agbalbaliw ka ket mga barwanan ka. Iti kasta agsubli iti sigod ti gaganay gayam. Patsyak amaragsakan ti asawam ken dagiti anak mo iti kasta nga aramidem. Alakastan pagayam Romel, ket pagyamanak unay ti ingka panangibiglay iti kapadasam, ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.